mano, Nyai? Dingin jugo, Din. Nak ke mano, Dek? Hei, siapo namonyo? Ai, dingin jugo betino ini. Hei, nak nyebrang? Hei, kenalan dulu. Weh, nak balik? Weh, ke kantor sebelah. Nak nyebrang? Lah ado cowok belum? Weh. Nek, nak nyebrang, Nek. Weh, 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 weh. Nak nyebrang. Weh, nak nyebrang. Nak ke mano nyebrang? Weh, weh. Weh, weh, nyebrang, nyebrang. Weh, weh, weh. Hati-hati, Nek, hati-hati. Hati-hati, Nek, hati-hati. Weh, weh, nak nyebrang. Nah, hati-hati, Nek, hati-hati. Weh. Weh, weh, weh. Nyebrang, nyebrang. Hati-hati, Nek, hati-hati, Nek. Hati-hati, Nek, hati-hati. Nah, Nek, lah ku tolong nyebrang, mokasihlah samo aku ni. Nak ke mano? Balik ke mano nenek tu? Oh, Nek, oh, dak usah, Nek, dak usah, Nek, dak usah, Nek, dak usah, Nek. Dak usah, dak usah, dak usah. Nah, Nek, kau gila. Aku ni nak nunggu mobil Pak Jo, aku nak balik ke rumah. Bukan nak nyebrang ke sini. Ngapo kau sebrang ke aku ke sini, lolosnya? Dasar. Dulu dak sekolah, eh, masih kecil, dak dimarhaba kau ni pasti, eh. Sudah. Oi, bodohnya, dasar pula. Oi, sebrang ke aku lagi cepat.